We zijn eerder deze week geweest baka Kripi en vandaag, vrijdagmiddag, zijn we wederom hier getogen met de heer Humphrey en nog wat andere buurtbewoners die in feite niet in beeld willen. Maar meneer Humphrey, die treedt erop als woordvoerder voor deze buurtbewoners en hij wilde een aantal zaken aankaarten. Nadat meneer Humphrey heeft gesproken over de situatie hier te Bakakrepi, hebben zij daarna contact opgenomen met de heer Joël Tersol van Ring Harbour. En van meneer Tersol hebben zij dus begrepen dat wanneer zij hier de trensen laten opschonen, want de mensen, anderen uit andere projecten, die dumpen er allerlei grof vuil hier. En de meneer heeft aangegeven: als jullie hier opschonen, dan zal ik de dam openmaken, zodat het water kan wegstromen. Wat we begrijpen van buurtbewoners is in feite dat het water niet van hier zou moeten wegstromen, maar die zou naar voren moeten gaan. Maar vanwege het feit dat de trensen niet opgehaald worden en verderop zijn er ook dammen opgeworpen, blijft het water zich sparen en er moet nu dus naar een uitweg worden gekozen. Heel veel problemen hier, van grof vuil die er gedumpt wordt, van, u ziet het, plaats die helemaal overwoekerd is. Mensen die hun have en goed verlaten te Bakakrepi, omdat zij de situatie niet meer aankunnen. Dus tal van problemen die zich hier voordoen. En ik zei het al, we spraken er met de heer Humphrey en we voeren u naar het volgend verslag. En yu ben tyari un go na yu eigi oso. En dati a presi dya sungu langer dan wan mun. Now wi e si ini a Slamatangweg wantu wroko e psa dya. Yu kan ferteri de kijkers en luisteraars san wi e du precies? O ya, meneer Ganis, beleid dati yu ben kon na mi drape, dan mi ben leg fa a sani de. Dan wi ben kon taki nanga a projectverkavelaar dya, a nen Ring Harbour, meneer Tersol, wan fu den bewoners ben app a man, dan a taigi taki a vuil san de na Sabatanweg, a mus haal op, dan a sa opo a dam gi unu. Èn mi du mi muiti fu a watra saka gwe, dan mi e yuru wan masin nanga den bewoners, piki piki wan pikin moni. So wi e teki wan masin, yu e si meneer Ganes drape, a masin e bigin wroko. Ma efu wi e wakti a overheid nownow de, dan a no abi ten gi unu. Mi no si no wan man ete fu Openbare Werken san e taki nanga unu. Un ben e taki abra a fetsei pisi fu krin gi unu. Ma tide dei, luku omeni dei kba, un no yere neks fu a instantie. Mi e du ete wan leisi wan beroep ete tapu den instantie, den ministeries. A no fu den sortu ministerie yere a sa wan yepi. Meki a kon luku wan luku. Want wi e poti den man drape, a no fu soso fu ontvang en moni ala dei. Want omeni lantiman san de, a e sidon ini a oso, a e kisi en moni. Want na unu dya e nyan pina. Bewoners srefi no abi so furu bradi, ma wi e piki piki wan pikin moni fu krin a presi, meki a presi drei, tak' yu kan travel ala sei nanga unu wagi, nanga un gezin, nanga den tyari den pikin na skoro, meneer Ganes. Trouwens, mi e begi ook tu, meki a krin fetsei gi unu. Minister Noor Mohammed, trouwens, efu yu luku a programa disi, du wan fasi gi unu. Meki den man fu yu e kon luku. Luku wan ondernemer de dyaso ook tu. A man o krin na en presi nomo. Ma mi wani aksi, abi wan beroep tapu a ministerie, meki a man kon luku, oriënteer a sani bun. A waterhuishouding ini a presi dyaso, ini a Noord, ini a Charlesburg. Èn mi e hoop tak' wan oplossing o kon ini a wiki disi. Wan luku a watra e tan wan fasi ete. Want so efu meneer Tersol tide opo a dam, dan wi breiti. Èn san wi e si, meneer Humphrey, a no huisvuil den man e trowe dya nomo, na grof vuil den man e trowe. Want te wi e luku moro fara, dan wi si den man puru wan ijskast of na wan vriezer uit a riolering fu dyaso. Meneer Ganes, a no huisvuil wan, ala sani den man e trowe dyaso, dede dagu, ala sani. Wan controle no de dyaso, meneer Ganes. Planga, ala sortu rommel de ini a pasi. Neti den man e kon moro furu. Ala den planga nanga spikri e boro unu banti. Ala wiki wi e lasi banti. Na nownow den man aksi 100 SRD fu prop wan banti. Pe wi o feni a moni? Efu a pasi no bun, un no man go wroko. Ma den sani disi e tyari siki kon, meneer Humphrey, èn leki buurtbewoners, un no aksi aandacht gi a sani disi? Luku, meneer Ganes, dyaso, efu doti e trowe, trouwens, a de bekend na Volksgezondheid. Ala sortu gedierte e kon, ala sani e kon, siki, kande dengue uitbraak e kon, mi no sabi sortu siki e kon baka, yu sabi slakkenlui, yu sabi e tyari bilharzia, den siki dati e kon. Ma meneer Ganes, mi ben du owktu wan beroep tapu a ministerie fu Volksgezondheid owktu, of de minister fu Justitie en Politie, meki a du wan patrouille dyaso nanga den ressortminder skowtu, Geyersvlijt, of mi no sabi pe moro. Meki den man luku yere, meneer Ganes, want a de taki den man no abi yesi gi unu. Luku, un de niet eens 3 kilometer, mi ben taigi. Luku, ala sortu vuil e trowe dyaso. A no birtisma e trowe, na owktu fu fara den e kon dyaso. Efu un bigin barricaderi a presi dyaso, dan a o feni taki un no bun. Ma meneer Humphrey, a watra disi fu a project, na fu disi sei a mus stroom gwe of a mus stroom gwe fu dati sei? Meneer Ganes, eigenlijk a watra disi a mus gwe na feti sei. Dati na a wroko fu ministerie fu Openbare Werking. Ma san psa dati a no man stroom gwe fu fesi sei? Omdat ya, omeni yari kba den no krin en. Vanaf Call Center drape, kon miti afu dyaso disi sei, kon taki 1 kilometer, 2 kilometer so. Efu den man krin drape, efu den man gi yesi, dan a probleem los op. Ma un kisi dus a sani san meneer Ringharber, meneer Tersol taki, efu un krin dya, dan a de bereid fu opo a dam. Dati a ben taki tide yere, un go na pe na en kantoro. Ma na en bel of na unu go srefi? Unu go srefi drape, dan un si drape wan voorman, of mi denki na en pikin brada, a bel Joel, a taki meki un wakti a tra voorman, meki a wakti unu drape nanga unu masin. Want nownow a man masin de, mi di a de na swampu. A man no abi masin nownow. Dan un aksi a man efu a de mogelijk unu masin de ini a birti, meki wi opo en direct. Meki a watra gwe, meki a bewoners prisiri so taki den watra no go ini a oso ete. Want na heri mun kba den watra de na ini a oso kba. Maar a dam san o opo gi unu, na gi tide wan of wantu dei of a o tan opo now constant? Wel, meneer Ganes, dati un no sabi ete san a man e bepaal yere. Efu a de 1 dei of 2 dei of o langa, dati na en e bepaal. Want a o go na en project. Eigenlijk, a watra no mus go na en project. A watra mus go na zuid. A zuidelijk gedeelte. Dape a watra mus lon. Den man mus krin a lozing gi unu. En dus unu leki buurtbewoners, un haal moni op, un yuru wan masin, èn a masin e du a wroko, ma san nen, a e dika de trense aan weerszijden ook toe? Luku, un no man pai alamala yere, meneer Ganes. Na wan deel nomo pe meneer Tersol ben aksi unu fu krin en, meki a watra los gwe, ma un no man krin a heri project. Want a bewoners srefi no abi en so furu moni. Omdat mi ben kon ini a initiatief disi taki meki wi kon no wakti a overheid, meki wi du wan sani fosi. Tak' wi kan kisi wan pikin oplossing. So mi e waka, mi e waka, mi e begi begi, mi e aksi den trawan, den trawan de bereid, a bun. Oké, trawan e gi wan pikin bijdrage. Trawan e gi wantu barki. Yu sabi toch, 250 kolu trawan e gi, trawan e gi 50 kolu. Meegenomen fu pai a masin tak' un kan de drei baka. Ja. En disi na wan fu den duidelijk voorbeeld san un ben taki a dei dati, meneer Humphrey. Dus suma bow dyaso, in a veronderstelling dati den o tan rustig dya, ma vanwege a heri situatie fu dyaso, fu a wateroverlast, nanga a vuil san den sma e trowe, nanga a heri situatie dya, meki suma libi dya dan den gwe. Meneer Ganesh, leisi omeni oso de san, efu yu rij na project dyaso. Omeni oso de san de onbewoond kba. A oso disi sma ben tan ini en, na wan gezin ben tan. Plotseling so a man, a presi kon sumu, alamala gwe, wan fu wan e gwe. Omdat mi no abi no wan presi fu go, mi abi fu investeer moro ini a presi. Want pe mi o go? San val unu ook toe op, meneer Humphrey? A no dati den man e trowe grof vuil nomo na Zeestrati, ma a dei dati wi e rij gwe fu dya, èn dan un si den man e hari a vuil kon tapu a pasi, e leti faya, puru den draad, den kopro nanga den sani dati, want volgens mij den man dati e seri den sani. Den sani dati no e vorm wan last gi unu wagi? Luku meneer Ganes, omeni leisi a de bekend miti na den skowtu, na den brandweer yere. Omeni leisi wi e bel den man, den man e bron kabels dyaso, mi no sabi pe den man feni den kabel, kande den man furu den man kabel, den man e kon bron dyaso. Èn a smoko, un abi last nanga smoko dati, meneer Ganes. A e go tapu a dak fu unu, dan wi e dringi a watra, efu alen kon wi e fanga a watra dati. Meki den man du wan sani ook tu. Meki den skowtu, efu wi e bel den skowtu, den meki den kon snel. Beslag den sani. Want un no man moro. Den man e meki omeni rommel na sei pasi. Efu yu e taki nanga den man, un no man taki leki burgers dya ini a presi. A feti. Na soso feti den man wani feti. Ma den man san e du den sani dati, a no sma fu a project disi? No, dati na fu fara den man e kon, kande den man e kon fu Sabaulo, den man e kon dya, den man e bron dyaso, den man e kon, mi no sabi fu ala sei yere, meneer Ganes. Den man e bron owru, ijskasi, den man e teki a isri. Efu yu e taki nanga den man, na soso trobi. Want un no man du neks, un a no skowtu. Efu wi e trei op, wi e naki den man nanga en baka nanga planga of san, a skowtu o sroto unu. A skowtu, na unu fout. Dus in feite wan lo problema de dya. Ala sortu problem de dyaso, meneer Ganes. Ala sortu problem. Ma unu bewoners, un no man los op. Na instantie, daarom wi abi wan wet dya ini a kondre. Pe a wet en recht e taki. Ma efu yu abi recht fu taki, meki wi taki, meki wi los en op. Wi e go na tafra, dan wi e sidon, dan wi e taki. A no beloof, a no wan sani san e kan tyari oplossing kon, meneer Ganes. A fu du yu mus du. Wan structureel aanpassingsprogramma mus kon.